Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biag ita ket naggapo kini pagayam a Lorna at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayat aklaw na iti may sa lalaki. Imbukbuko ti amin a panagayat ko kenkwana. Ngamday tamat gayam tinangipaay kanyak iti sobra a kinaliday. Nang runa pa'y tadda imbati na apakalaglagipat kenkwana. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay-drama ti pakasalitaan ni Pagayam a Lorna. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sige, itod ko dahi ti kwartakan ka, Ronnie. Gaputa agpaimot ka ni nanang mo. Igatang mo iti agas na. Agyaman na ka, sweetheart. Nagasa taklaw na eh. Kaputa si Kat nagbali na kayan ayat ko. Talaga swerte aklaw na ikan ka, Lorna. Si kakit dimot. Dahi talaka na yun ti bagbagam kanyak. O sige. Rumuwarak nga rodon dito dagus mo ha, sweetheart. Tagawid akon. Or-orayan ni nanang ti kwarta nga igatang na itagas na. O sige. Ay, uwan gayam. Umay ka di dito'y dagus ko inton rabi eh. Ah? Tano umay ka. Agluto ak. Ngam no saan? Saan ako nga agluto? Mga anak tulatan itirwar. Ako Jack pa yung makaumay. O sige nga Rod. Mapatkan. Tapno makagatang ka iti agas ni nanang mo. Agyaman na Lorna. Sika talaga. Kundi agag kapay. Kaputay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Ronnie. Ay ayatan ka unay-unay. Rabiin, nanang. Ingkay maturugan. Kaya't ka nga rod ang makasarsarita, anak ko. Kumusta mo ti trabaho iti opisina yaw? Nasayaat mat, nanang. Madandanagan naklagtakan ka, anak ko. Nang ron atadayo ka kada kami. Kasapulan mo't ngamin nga agabang ka. Tanasulinek to'y ayan tayo, anak ko. Kun adayo da ito'y balay tayo, iti pagurayan, iti lugan. Uwan, nanang. No jak agabang, talaga amarigata na. Gayam. Adda prutas a pinurus mi kin ni tatang mo idi kalman. Adda papaya, ken agapay na luom asaba. Mangga, nanang. Awan? Awan, taawan mo't mula tayo a mangga. Dita aka aruba, nagdadakkel dagiti bunga ti manggada. Idawatan dak ko man, nanang. Kaya't kung amin ti mangan iti mangga. Sige. Idawatan kanto inton agsapa, anak ko. Edna, kitaem ni Lorna amang mangan iti mangga dita salas. Apay, insaw. Kitaem nga min Apay, aya, kat mangmangan nga rod iti mangga. Kitaem, nagimas ti pandangan na iti mangga nga isaw-saw-saw na iti aramang. Nasapsapa? Kasta, tikang kanin na. Kat, anya kumangay ti dakas na. Kayat na nga rod mo ti mangga. Oh, apay, nanang, tatang, kitkitaan dak mutlatan amang mangan iti mangga. Ay, sige lang anak ko. Mangan kalata. Ay, Lorna, anak ka. Kayat mo pa iti mangga? Adu pa ijay supot anang ikak. Ay, uwan tatang, kayat ko pay. Makitang bakay. Kayat nakanupay. Ay, sos. Sa balin sa day tuyain. Anya asabali asasawam. Bakit? Aginaw samot ng anak ta. Anya. Lorna, ada ka kadwam? Ada kagayam dito'y dagus ko, Romy. Uwan, idi rabi ipay nga dak dito. Asino day ta alalaki, Lorna? Ken mabalin ka day asumrek tayo pa'y nga umuna. Ta di tao nagtipagsasaritaan tayaw.
Saan adito'y ridaw? Uwan tatang. Sige, sumrot tayo. Lorna, apay akad mo dagiti dadakkel mo. Apay nga imay da. Kung amin, kaya't da kanumot ti sumarungkar ditoy. Sapay kuskusilapan nak ni tatang mo. Idimbaga masyak ti kayan ayat mo. Saan da ngamin nga amo, nga dagayam kaayan ayat ko. Alang harot, inakon. Ikan na kumay ti kwarta. Tawan ti gatang ko ti kanak. Sapay, mabisiin ako. Ha? Among mo't. Intit ko amin kaninanang ko ti sweldo. Tatalaga kasapulan na ti adaw nga agas. Sige, mabiit lang nga rod. Taikan ka. Nasiputak ti panangted mo iti kwarta iti kaayan ayat mo, Lorna. Mano ti inted mo? Duagasot laeng, nanang. Igatang na kanoy ti kanon na, tamabisin. Una yun day ta, Lorna. Imbes nga iso ti mangted ken ka iti kwarta, ngam iso ti ikikam. Kwa, nanang. Sigurado, kanayon mo nga ikikan iti kwarta, anya. Kwa. Amangan mo at nukukwartaan na kalaang ti boyfriend mo, Lorna. Day tati kitaam, tanumadlaw mo akasta. I-break mo, ta saan anasaya at ti kasta lalaki. Nanang. Ammom ka day. Sabali ti atap ni tatang mo kan ka. Day tati gapuna a pinilit nak asumurot kami kan ka dito'y dagos mo. Ta kayat nakaapaliiwan, no addan kaayan ayat mo. Ha? Katpod na. Addagayam kayan ayat mo. Katidakas na. Masikog kan samatan. Anya? Ni, pagkunaan nyo mo tamasikugak, nanang. Nagrawot ka iti mangga. Dayta ti pagilasinan, Lorna. Anya? Hello, Romy. Lorna, ada ka diti trabaho? Juan, Kailiw ka. Ngam jak mo't makapanid di dagos mo. Tatadagi ti dadaktel mo. kuwang amin. Agkita tayo tunal daw. O sige, agkita tayo iti sigod a restaurant apang panganan ta. Maraming kayo ha. Bye. Bye. Uy, di mga tan boyfriend mo dahi ta, nya Lorna. Juan, Danilo. Umay nakakadimanin sukunin into lunch? Saan? Agkita kami tulangan iti restaurant. Agan-anad ka lang, Lorna. Kas katrabahwam. Isakit ka. Ha? Basta agan-anad ka. Naka-order tan, Lorna. Mabsugak man nga roden. Nasaya tayong bagang magkita ta, Ronnie. Gaputad da ibagakan ka. Oy, nakaserseryoso ka. Anya ka di ta? Ronnie, nagpa-check up ak. Kat masikugak. Talon a bulan. Amok mo't kat di nga dadagsan na kintin. Ngamtap na makasigurado ak. Nagpa-check up ako. Okay. Ha? Masikog ka? Okay, tanda ko natural nga agsikog ka ha. Gaputa, agayan ayat na nga ron mo. Kinagkakaid data. Anya nga ron ita ti plano. Ngamin, masikugak ko. Ala, ikalay sa ka. Kaano? Di ka danag. Basta ikalay sa ka. Ni Romy daytay. Inak ilukat ti Ridang. Ha? Oh, kasinsin. Kumusta kan? Adalaga tangag iti sentro. Iso nga inmaya. Jenny. Paunagan na kun Adda awit ko ang prutas. Impaw itdananang mo. Papaya ken abukado. Adda pa'y sabaan na luom. O sige. Umunag ka, kasinsin. Aday ta, naikabil kon iti plato day ta abukado. Sakon to inikkan iti gatas. Ala, kanamon. Jenny. Naamwa kadaan ti Edna amasikog ka. Iso ako nak, anasaya at launay. Tapno adanton apo da. Tidakas na.
Saanan ang nagpapakita kanyak ni Romy? Ti boyfriend ko. Ha? Kuna nang agkalay sa kami. Saan mo ta na nagpapakita? Diyak pa yan makontak ti cellphone na. Anya? Nagalasan day ta a lalaki? Anya ka di ti address na, tapiro kag man? Napana ko ni ti kuna nang address na. Saan damat nga mamoy, Jay? Anya? Intarayan na ko ni Romy, Jenny. Nagalasan ti ugali day ta a lalaki? Sinikugan na ka? Kalpasan na, itarayan na ka? Iso ako nakidikan ka nga ganad ka, Lorna. Ngamin, nakitak idi ti kaayan-ayat mo. Ada kadwa na babae, ket masikog. Dakkelan ti tiyan na. Anya, apay nga italang ibagam day ta. Jakpet nga ibaga daytoy kan ka. Nangro na ta binalakadan ka mat idi nga ganad ka. Danilo, Anya nga rod. kasano akitan? Intarayan ako ni Romy. Anya nga rod. Oresi ka kat nagbidot ka met. Tapay nga insukom ti bagim kan kuana. Gapot tayong pagarup ko no napudno kanya. Napudno man kan saan. Rumbeng kumanagan anad ka. Iti kasta, saan kan to nagbabawi ti udi na? Nalaos ti babawi. Kasla kayat kunti mata. Saan na? Tikit yaramidan. Igaad mo tiyag trabaho. Kat aywanan day ta sikog mo. Ipas ngay mo day ta. Taday ta ti may parbang. Bakit? Nasken amapan ka iji dagos ni Lorna. Tapno adda kadwa na. Nangro na ket dakkelan jay tiyan na. Day tamot ti pampanunutak, lakay. Sana balay. Takabailak mo ti trabaho ditoy. Ti agpakan iti baboy ta. Ti agi pastor. Kat agi ti kaldeng kendag dumapay. Ala, inak nga rod ijay dagos ni Lorna inton bigat. Tapno adda kadwana. Narikat mat no agmay-may salatan. Umadanin ti panagpaskay mo. Kumusta ngay? Nagparang ka din ti kaayan-ayat mo? Santay. Anya? Ngam. Ala? Sapay lang kumata makaamiris kat agsublikan ka. Ngam sa bagay. Kasano nga hindi babaya masikog akadwa na iti. Kati amok, kat nobya namat day jay. Di mo ipalagip day ta abanag. Tamasaksakitan. Kasano kan ngay? Sapay agmay-may saka iti dagos mo. Adda ni nanang ko. Nasaya to kasta. Tainton agpas ngay ka. Ada mangipankan ka, iti ospital. Malahos tong ako. Di kan agsangit. Ubaan na ka ni Lola, ah. Ay na. Nagsardang matlaangan nga agsangit. Nasiis. Oh, Lorna. Anya day talang langa mo nanak ko. Agluluwa ka matan. Naglain day ta nga naganak ta singin. Apay. Si Mardengan nga agsangit to'y anak mo. Ita, si kamatan ti agsangit. Gaputaging nga ita nagpasngaya ko. Saan pa lang nga nagpagpakita ni Romy? Anya? Ay sus, baybay amon day di arome. Saanan nga iso ti panunutam. Ala, sumardeng kan nga agsang sangit. Si kan tikit kita undagi ti tao. Ay na. Lalaki gayam ti apu ko tabakay. Idi inyawag mo anak karwar kayon ito ospital. Nagrubwata ko na dagaos. Tapno umayak dito'y dagos ni Lorna. Maragsa ka na. Kaputaadan apo ko talakay. Ngam ti parikaw,
ni Lorna. Agsangsangit latan dar aramiden na. Anya? Adda iti silit na. Mala, ta kasaritak man ti anak ta. Matitikas tagar aramidem anak ko. Kalkalpas mula ang anak pas ngay. Amangan numabignat ka, no kasta sangit ka sangit. Saan mon asangitan tilanggong a boyfriend mo, anak ko? Tawan gayam serbi day ja tao. No nagananadak ko ma. No nagtantanang ako maidi. Nalabit sa anak ko ma nagpas ngay abalasang. Wen, anak ko. Adamet basol mo. Isu ati makunak. Lipate mon dayta. Sana bale. Tasaan ta kamet akagura iti daytoy anapagteng mo. Ngem, inton maminsan nga agayat kapay. Ammumton teramidam. Saan kanton abasta agtaliklatan, anak ko? Uwan, tatang. Kasta ti aramidet. Kat ti aramidam ita, ituloy mo ti manggad. Kat da kami kininanang mo ti mangaywan iti anak mo. Agtrabaho ka para iti anak mo, anak ko. Kat bay amon ti amana. Kasinsin, amin tayo kat agbiddot. Amin tayo kat makaaramid iti biddot, wano basol. Ngamkit di, dumteng kada tayo ti panagamiris. Kat no makaamiris ka, kat agbaliw ka, nasayaat. Ngam no natangkan latta ti ulom, talaga asikan to latta ti agsagaba. Uwan, kasinsin Jenny. Maawatak ti kayat mo nga ibaga. Agyaman na kada kayo kada tatang kananang. Tauray nagbidutak. Awan ti madian ang ngagko kada kayo. Kas iti nakunakon. Amin tayo kat makaaramid iti basol. Kat no kasta nga da pagbiddotan tayo. Agpipin tayo. Agkikinnorek tayo. Ken agpipin na lagip tayo. Saan kat aguraan tayo di nakabasol? Agyaman ang iti dayta na ibagam, kasinsin. Kat uray kastoy tinapagteng ko. Naragsakak latta. Gapot adda kayo kadagiti dadakkel ko, amang pakpakiran kanyak. Duan atawan ti anak ko, Mr. Lonely. Ngampulos asan ang nagpakpakita ni Romy. Ket ti pagyamana, at dalatada na ng kantatang ko, amangay aywan iti anak ko. Kabayatan ti panagtrabaho. Ket ibalbalakad ko kadagiti babalasang, adi kay basta agtalag kadagiti boyfriend yo. Gapo tada kayon tumetlaeng, ti agsagaba iti udina. Kastan Mr. Lonely, katagyaman na. Ti pagayam mo, Lorna. Agyaman kami met pagayam Lorna iti na ito apakasaritaam. Ti makunak, ket ituloy mo ti agbalin anatibker. Iti kasta, ti kinaliday mo ngayon paay ti kayan ayat mo, ket malipata mo. Aggagagat ka iti trabahom, ket agbalin ka anasaya at nga ina, iti anak mo. Taday ta anak mo, ti agpaay, linglingay kan ka. Bueno papagayam, di tan tinagibusan ti panakay drama ti pakasaritaan ni pagam Lorna, ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Virgie Putlay. Kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molag.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.